Saluran kusut. Tangan gua udah datang kagak ada suara-suaranya lu. Tangan lu ya. Sakit. Gue pikir tenggak asem. Tangan lu ya. Setan be datang ngasih kode bau menyan, lu tetep nongol. Iya mau gue setan kong. Ya, coba lu kali tuh, lu datang aja lu bawa menyan. Emang lu setannya? Anak-anak setan. Anak setan. Jangan main sama setan akong, bahaya. Memang bikin nafsu be, apa ya, menggoda nafsu kita dia ya. Iya, tapi enak. Enggak, ini ngomongin nafsu nih gua ada cerita nih. Nah, ya kan cerita nafsu. Iya, gara-gara setan ini Oh. mah. Mau denger kagak lu cerita Nah. nih? Buat ngisi lu bete kalau di rumah aja. Bener. Iya. Mm-mm. Jadi begini ceritanya. Ada bocah nih, Mm. dia pengen mangga. Tapi nggak punya duit bakal beli, Ya. ya kan? Akhirnya dia nyolong mangga tetangganya. Iya. Kenapa dia colong? Tetangganya pelit. Hmm, Ya kan? apalagi bocah kan pikirannya pendek juga. Iya. Kata bocah, ah gua ambil aja ah. Kata. Jalan tuh dia ke rumah tetangga yang punya mangga. Mindik-mindik kan. Iya. Wah, nggak ada nih. Nafsu. Dia naik dah tuh. Rupanya yang punya mangga lihat. Heeh. Woi Tong, ngapain lu? Katanya. Waduh, kata si bocah nih, ya ketahuan lagi katanya. Waduh, Pak, maaf Pak. Katanya. Saya jangan ditangkap. Turun, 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 turun. Gitu. Turun. Ya. Ya kan, itu bocah naik kagak pakai, namanya bocah kan pakai celana nih, kagak pakai kolor, nggak pakai Oh, CD. Kagak pakai sempak. Iya, kagak pakai sempak. Heeh. Waduh, turun. Pak, maaf Pak, gua bukan apa-apa Tong. Lu naik pukul kagak pakai sempak. Ntar kalau semut masuk bagaimana? Iya. Iya. Bener. Maafin Pak. Katanya. Dikasih duit. Wow, Udah tumben-tumbenan itu, kasih duit nih. Buat beli 20.000, iya. Tuh, gua kasih lo 20.000. Set buat apaan Pak? Beli sempak. Ntar lu digigit semut aja lo katanya. Iya Pak, makasih Pak. Dia nggak jadi nyolong mangga, dapat duit 20.000. Iyalah. Pulang udah ke rumah girang banget Untung, ya, untung. 20.000. Ya. Cuma gara-gara sempak doang. Karena dia kagak pakai sempak. Aduh. Heeh, terus? Sampai rumah, empoknya ngeliat kan. Ngapa lu tawa-tawa kata empoknya. Kagak, Pok. Enak dah. Enak apa lu? Tadi saya mau nyolong mangga. Di sana no, di rumah tetangga kita. Terus saya malah dikasih duit 20.000. Kata empoknya, lah kok bisa begitu? Gara-gara saya kagak pakai sempak. Ini suruh beli sempak. Empoknya mikir nih, setan ya kan? Setan ganggu ya kan? Empoknya ngiri, ya kan emang sifat setan. Iya. Empoknya ngiri. Waduh, adek gua baik nih. Manjat pohon, Orang pakai dikasih sempak. 20.000. Orang pakai sempak. Orang pakai sempak. Bagaimana gua ya kan? Ya. Si empoknya pergi. Sempak dicopot. Empoknya pakai rok. Iya. Iya, elah. Jalan nih ke rumah tuh orang tadi. Ah. Wah, ada orang nih. Gua naik ah, naik tuh empoknya, pohon. Ngarep dilihat nih biar Iya. dibeliin sempak kan. Ah. Ya bener bae yang punya ngeliat. Buset. Wah, siapa yang naik pohon mangga gua tuh? Wah. Nah, Masya Allah. Woi, Neng, ngapain lu? Ya Pak, maaf Pak, saya pengen mangga. Kan tuh orang lihat, ih, saya kagak pakai sempak. Empoknya mah kan udah gede. Iya. Waduh, nggak pakai sempak nih kan gitu kan. Turun, turun, turun. Ya turun. Ya, empoknya udah girang. Iya, iya, asik. 20.000. Adek gua 20.000, gua yang gedean pasti 50.000 dikasihnya Iya. nih. Turun. Maafin Pak, saya jadi tangkap. Enggak apa-apa katanya. Kasih duit goceng empoknya. Empoknya bingung kan. Lah kok goceng? Nanya, Pak, maaf ya. Kemarin. Tadi adek saya naik pohon. Bapak ngasih 20.000, Pak. Ngapa pas giliran saya cuman goceng? Kata tuh orang apa? Itu lo beliin silet cukur, lebat bener. Ini silet. Cukur aja.